Apakah boleh Pak Ustaz kita mengambil uduk? Diniat sekali ambil uduk dan bersih daripada hadas kecil karena Allah Ta'ala. Maksudnya, ketika kita beruduk, yang dalam bahasa kita selalu sebut dengan mengambil air sembahyang, istilah yang paling tepat uduk, boleh tak kita sekali dengan mengangkat hadas kecil? Hadirin dan hadirat, pertama Ustaz ingin jelaskan, untuk salat, syarat sah salat, kita mesti bersih bukan saja daripada najis, juga daripada hadas. Apa beza Pak Ustaz? Bersih daripada najis, najis seperti kotoran anak, kotoran kucing, kotoran atau tai ayam, itu najis. Atau kencing, itu najis. Cara membersihkannya, hendaklah kita bersih dengan air mutlak, suci dan mensucikan, sehingga hilang warna, bau, dan rasa. Itu bab najis. Ada najis besar, ada najis kecil. Hadas lain. Apabila kita berhadas kecil, karena kita tidak ada wuduk, bila kita kencing, bila kita berak, bila kita buang angin, maknanya kita sedang berhadas kecil. Untuk menghilangkan hadas kecil, sehingga membolehkan kita untuk salat, kita mesti beruduk. Beruduk itu dipanggil dengan mengangkat hadas kecil, bahasa kita. Tapi apabila kita junub, mengadakan hubungan kelamin suami istri, atau kita baru saja kering daripada period, datang bulan atau haid, atau kita baru saja bersih daripada wiladah, daripada nifas, iaitu datang darah sempena kelahiran anak. Nah, untuk membolehkan kita salat, kita mesti mandi dulu. Mandi dulu. Mandi itu namanya mandi mengangkat hadas besar. Istilah lain, mengangkat hadas kecil, itulah dia uduk. Dengan beruduk, terangkatlah hadas kecil. Dengan mandi hadas besar, mandi junub namanya, terangkatlah hadas besar. Jadi tidak perlu kita gabungkan, sengaja aku beruduk dan mengangkat hadas kecil karena Allah Ta'ala. Tak perlu. Satu saja dah cukup dah. Dan kalau kedua-duanya pun tidak jadi salah. Tapi sepertinya bergabung dua perkara yang sama. Itu yang Ustaz maksudkan. Pak Ustaz, boleh tak kita mengambil uduk, lalu kita niat sekali ambil uduk dengan bersih daripada hadas kecil karena Allah Ta'ala? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Ustaz kita dah terjawab. Persoalan yang kedua. Pak Ustaz, sungguh menarik ayat 1 hingga 9 dari surat Al-Mu'minin atau Al-Mu'minun. Ayat 1 hingga 9. Boleh tak Pak Ustaz tolong tafsir ringkas ayat-ayat tersebut? Boleh insya-Allah. Cuma sebenarnya untuk menafsirkan, Ustaz pernah menafsirkan ayat tersebut. Kita memerlukan 1 jam setengah baru boleh sempurna. Tapi karena permintaannya cukup secara ringkas, Ustaz coba semampu yang Ustaz boleh, iaitu
Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun hingga akhir. Hadirin dan hadirat, Allah awali ayat itu dengan qad aflahal mu'minun. Sungguh menang, berjaya orang-orang yang beriman. Ini memberi isyarat. Kalau kita ingin berjaya dunia dan akhirat, kita mesti ada iman. Lawan iman kufur, itu orang kafir tak beriman. Tak beriman pada hari kiamat, tak beriman pada Nabi Muhammad, tak beriman pada malaikat, tak beriman pada Allah yang Maha Esa. Tempat mereka neraka. Mereka tidak akan menang. Walaupun di dunia kadang-kadang mereka menang dalam peperangan. Qad aflahal mu'minun. Lagi-lagi menggunakan istilah qad. Qad maknanya sungguh-sungguh menang, berjaya, sukses orang-orang yang beriman. Tapi orang beriman yang macam mana? Allah sebut 8 syaratnya. Pertama sekali, orang yang beriman yang apabila dia salat, khusyuk salatnya. Syarat yang pertama. Syarat yang kedua, yaitu mereka menjauhkan daripada perkataan-perkataan yang tidak berguna. Tak suka layan pertengkaran orang. Seperti orang dalam puasa. Bila ada orang ajak bertengkar, katakan saja, ana saim, saya sedang puasa. Jangan dilayan. Itu syarat kedua untuk jadi mukmin yang berjaya. Yang pertama, dia bila salat dia khusyuk. Yang kedua, dia tidak suka mengeluarkan kata-kata yang tidak ada guna. Yang ketiga, dia mengeluarkan zakat. Yang keempat, dia dapat jaga kehormatan dirinya. Walladzina hum li furujihim hafizun. Dia dapat jaga kemaluannya, maaf cakap. Furuj dari kata faraj. Dia jaga dia punya kemaluannya, kehormatan dirinya. Tidak berzina, tidak homoseks, tidak lesbian, tidak onani, kecuali terhadap istri-istrinya atau hamba yang dia miliki. Dia nak memuaskan nafsu seksnya pada istri yang sudah halal, silakan. Atau hamba-hamba yang dia miliki. Ini untuk zaman dahulu ya, sekarang tidak ada hamba. Ini untuk zaman ketika ayat itu turun. Ketika itu ada sistem penghambaan. Mereka dibolehkan untuk memuaskan nafsu seks dengan hamba milik mereka, tapi implikasinya hamba tersebut akan menjadi orang yang merdeka. Itu implikasinya. Tapi pembahasannya panjang. Bukan hamba, sembarang hamba. Tapi ada ketentuan-ketentuan dalam ilmu fiqh. Tak sempat nak kita jelaskan sekarang ini. Okey, itu dah 4. Yang kelima, orang-orang yang menjaga amanahnya. Apabila diberi amanah, titipan, dia jaga dengan baik. Dan yang keenam, mereka jaga janji mereka bila berjanji. Bukan orang yang suka mungkir janji. Bukan bila kempen pilihan raya janji macam-macam. Tapi bila dah jadi dan punya kedudukan, lupa semua janji. Dan memungkiri janji itu di antara ciri-ciri orang munafik. Dan di sini disebut, kalau ingin menjadi mukmin mukminat yang berjaya,
hendaklah jaga janji, pegang amanah. Nah, yang terakhir, yang ketujuh atau yang ke-8, mereka memelihara salat-salat mereka. Mereka memelihara salat-salat mereka. Yang pertama tadi, khusyuk dalam salat. Dan yang ketujuh atau yang ke-8 yang terakhir, mereka memelihara salat-salat mereka. Dia dua yang berbeza. Khusyuk lain. Memelihara salat ni lain. Dia pelihara rukunnya, syaratnya, tumakninahnya dan lain-lain. Khusyuk lain. Khusyuk antara lain kita menyadari bahawa kita sedang berada di hadapan yang maha kuasa. Sehingga kita betul-betul khusyuk. Mata memandang tempat sujud. Apa yang kita baca, kita fahami maknanya. Itu maksud khusyuk. Walaupun khusyuk itu terbagi dua, khusyukul jawarih dan khusyukul qalbi. Pembahasannya jadi panjang. Bila kita hendak jelaskan, silakan dengar Ustaz punya CD tentang tafsiran 9 ayat pertama dari surat Al-Mu'minun. Dan juga kalau tak salah, di dalam kitab Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis, Ustaz juga ada sebut tentang 9, tentang 8 syarat untuk menjadi mukmin, mukminat yang berjaya. Cuma sebagai sambungan, khusyuk dalam Islam ada dua. Khusyukul qalbi, khusyuk hati. Sedang salat, kita tahu yang kita sedang berada di hadapan yang maha agung. Yang kedua, khusyukul jawarih, iaitu khusyuk anggota. Tak boleh banyak bergerak, tak boleh banyak bergerak. Itu maknanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu apabila ke-8 sifat tadi dimiliki oleh seseorang yang beriman, walladzina hum 'ala salawatihim yuhafiz, ulaika humul warisun. Mereka lah orang-orang yang akan mewarisi. Mewarisi apa Pak Ustaz? Alladzina yarithunal firdaus hum fiha khalidun. Mereka lah orang-orang yang layak mewarisi syurga Firdaus. Mereka berada di dalam syurga Firdaus kekal abadi selama-lamanya. Untuk pengetahuan bapa-bapa dan ibu-ibu, syurga Firdaus menurut Nabi adalah syurga yang paling tinggi. Syurga yang paling hebat. Itu sebabnya kata Nabi, apabila kamu ingin masuk syurga, mintalah syurga Firdaus. Coba lihat. Allah akan anugerah kepada orang yang memiliki 8 sifat tadi. Bagi orang yang layak masuk syurga Firdaus. Ini yang namanya Quran itu buku panduan. Ini namanya Quran itu kitab pedoman. Macam mana nak jadikan pedoman bila baca Quran tak faham? Terima kasih kepada yang bertanya. Paling kurang jemaah yang dengar akan buka nanti tafsiran. Akan buka tafsiran. Nah, penjelasannya tidak jauh daripada apa yang Ustaz telah jelaskan tadi. Silakan. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, ini pertanyaan yang biasa. Betulkah Pak Ustaz salat wanita di rumah lebih afdal daripada di masjid atau di surau? Betul? Itu yang disebut oleh Nabi SAW. Jangan tanya. Salat wanita di rumah adalah lebih afdal daripada salat di masjid atau di surau. Tetapi ada hadis lain mengatakan, apabila isteri kamu ingin ke surau, jangan kamu halang kepada suami. Ini memberi makna kebolehan pergi ke surau. Tapi dengan syarat, tidak menimbulkan fitnah. Jalannya ke surau, ke masjid aman,
dan dia memakai menutup aurat sejak dari rumah lagi, boleh. Tapi bila ditanya, betul tak ada hadis Nabi yang menyuruh agar salat wanita itu di rumah lebih afdal? Ada. Tak boleh kita nafikan. Pak Ustaz, kunut ada 3, betul? Kunut subuh, kunut witir, dan kunut nazilah. Kita dah jelaskan ini semua. Kunut subuh, waktu subuh, pada i'tidal yang terakhir. Kunut witir, pada waktu witir. Cuma para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan pada bulan Ramadan bermula dari setengah Ramadan hingga akhir. Ada yang mengatakan boleh bermula dari awal. Malah ada yang mengatakan boleh sepanjang tahun. Sedangkan kunut nazilah, iaitu kunut karena ditimpa musibah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun bunyi kunut yang diajar oleh Nabi, ada beberapa versi. Ada beberapa versi. Sebab yang ditanya oleh penanya, kadang-kadang imam itu baca lain, Ustaz. Kadang-kadang imam itu baca ada tambahan begini dan begitu, Pak Ustaz. Boleh tak? Dalam pandangan Ustaz, sesuai dengan pembacaan Ustaz, insya-Allah semuanya boleh. Semuanya boleh. Lebih-lebih lagi kunut nazilah. Sebab yang kita minta itu perlindungan. Mungkin tersebut di dalamnya corona. Mungkin disebut minta, ya Allah lindungilah saudara-saudara kami yang berada di Syria. Zaman Nabi tak ada kata Syria itu. Ya Allah lindungilah sahabat-sahabat kami yang berada di Palestin. Ya Allah lindungilah sahabat-sahabat kami yang berada di Kamboja, di Filipina. Semuanya itu tambahan-tambahan sesuai dengan keperluan. Jadi singkatnya jawaban Ustaz, tidak jadi masalah bila namanya pun doa kunut. Dan versinya ada berbagai-bagai. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, bolehkah duit zakat kita guna untuk beli makanan berbuka puasa kepada asnaf? Hadirin dan hadirat, di dalam Al-Quranul Karim Allah ada menyebut 8 golongan yang layak menerima zakat. Tak ada istilah-istilah anak yatim ke, tak ada istilah berbuka puasa ke, tak ada. Tapi asalkan yang memanfaatkan itu adalah orang-orang dari kalangan asnaf, tidak ada salahnya. Tidak ada salahnya. Yang penting duit zakat itu betul ditujukan kepada orang yang layak menerimanya. Kita bagi duit ke, kita beri makanan ke dengan duit zakat kita, yang penting kita niat itu adalah zakat, insya-Allah. Tapi ingat ya, orang-orang yang kita bagi itu kadang-kadang bercampur juga dengan orang-orang yang bukan asnaf. Dia orang kaya, dia orang yang berada. Hati-hati dalam bab itu. Supaya jangan tersalah salurkan makanan tersebut. Ternyata dimakan bukan asnaf. Itu yang Ustaz maksudkan. Yang kelima, betulkah Pak Ustaz ada hadis yang berbunyi, sesungguhnya Yahudi adalah kaum yang paling hasad, paling dengki. Mereka tidak hasad kepada kita melebihi hasadnya daripada ucapan salam dan amin. Jawab yang betul. Hadis sahih riwayat Ibnu Huzaimah. Ringkasnya, Yahudi itu adalah umat yang hasad. Kalau Ustaz boleh sebut sedikit, hasadnya luar biasa. Yahudi termasuk golongan yang tertunggu-tunggu kemunculan Rasul akhir zaman. Sebab mereka sudah dimaklumkan oleh Nabi Isa
akan muncul Rasul akhir zaman dengan ciri-cirinya begini. Mereka sebenarnya tertunggu-tunggu kedatangan Rasul tersebut. Begitu muncul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka tolak. Apa sebab mereka tolak? Sebab mereka sudah declare bahwa merekalah the chosen one, orang yang paling hebat. Bani Israel orang yang paling hebat. Tiba-tiba muncul Rasul akhir zaman dari kalangan orang Arab yang mereka anggap sebagai low class citizen. Low class, orang yang rendah. Takkan tak jadi leader kami. Takkan tak jadi our leader. Karena perasaan hasad dengki itu, yang mereka mahu yang layak menjadi Rasul adalah Bani Israel juga. Itu maksudnya dengki. Itu sebabnya mereka tolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut yang paling orang Yahudi sangat benci kepada kita, yaitu ucapan amin dan salam. Assalamualaikum. Itu sebabnya mereka juga ada salam. Tak mau orang lain gunakan istilah itu. Sama dengan Assalamualaikum, salam. Mereka tak mau kita pakai itu. Dan yang kedua, amin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kalau ada satu orang yang berdoa, hendaklah yang mendengar itu mengaminkannya. Macam yang kita buat pada penghujung kuliah. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila imam membaca waladdallin fa aminu, hendaklah kamu aminkan. Itu sebabnya kita mengaminkan apabila imam sampai kepada ayat ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Imam baca, makmum juga baca. Walaupun ada dua pendapat yang mengatakan amin itu dibaca perlahan. Pendapat yang kedua, ini majority, jumhur, iaitu kuat. Ketika salat dengan bacaan jahar, imam membaca amin, makmum pun aminkan dengan kuat. Sebab Ustaz ada pengalaman. Waktu berangkat ke Madinah, tahun 72. 72. Sudah berapa tahun? 55 tahun sekarang ini. 72 ya. Dulu tidak ada Indonesia, Malaysia langsung ke Jeddah untuk Madinah. Pada masa itu seminggu 2 kali saja penerbangan ke Jeddah, tapi melalui Bangkok. Indonesia, Jakarta, Kuala Lumpur, Bangkok. Dari Bangkok ke Bombay, India. Dari Bombay baru ke Jeddah. Nah, ceritanya sampai di Bombay, transit 3 hari lagi untuk sambung dengan pesawat lain. Allahu Akbar. Ketika berada 3 hari di Bombay, Ustaz salat di masjid terdekat. Masjid terdekat dari hotel. Allahu Akbar. Hampir saja Ustaz malu sendiri. Ketika imam membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, mulut sudah tidak buka mau mengaminkan. Tiba-tiba senyap. Rupanya menurut pandangan mazhab Hanafi, aminnya tak perlu dikuatkan. Oh, baru kita tahu. Tapi sebenarnya anjuran dari Nabi, kuatkan. Bila kita salat
dalam bacaan jahar, amin itu dijaharkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. 1, 2, 3, 4, 5. Sudah 6. Sekarang yang ke-7. Pak Ustaz, pertanyaan yang ke-7. Apakah doa ketika berbuka yang paling baik, Pak Ustaz? Habis berbuka, baru sesuap dua, baca doa ini. Ustaz ada post, Ustaz ada share dan minta tim share doa ini tadi siang. Setelah zuhur kalau tak salah. Bunyinya, Zahaba zama wa betalil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Pendek saja. Zahaba zama wa betallatil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Yang artinya telah hilang dah dahaga. Zahaba zama, zama itu dahaga. Zahaba, pergilah kehausan. Kehausan sudah pergi, maknanya hilang haus. Wabtallatil uruq, telah basahlah urat-urat karena kita dah minum. Basahlah urat-urat. Wasabatal ajr, dan telah ditetapkan pahala yang sangat besar untuk orang yang berpuasa, insya-Allah, dengan izin Allah. Walaupun ada doa-doa yang lain, cuma setengah ulama menilai itu hadisnya tidak kuat. Yang kuat yang ini nih. Hadis riwayat oleh Abu Daud. Dan kata Syekh Al-Arnaut, seorang pakar hadis selain Syekh Nasruddin Albani, maka sanad hadis ini hasan. Ada pula doa yang lain. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Boleh juga. Cuma ada yang menilai itu hadisnya dhaif. Wallahu a'lam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati sekalian, Ustaz kira cukuplah sampai di sini dulu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa.